FA Studio. ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. قال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Джамагъат, мухтарым муслиманла, хар махтаула Аллахха болсун. Биз анга махтаула салабыз, андан болушлукъ да излейбиз, андан кечмеклик да тилейбиз. Аны кеси бла да сакъланабыз нафсы хауаларыбыздан, этген аман ишлерибизден. Кимни Аллах тюзетсе, анга аджашдырыучу джокъ. Кимни аджашдырса да, анга тюзетиучю джокъ. Мен шагъатлыкъ этеме, бир Аллахдан башха таяныргъа, табыныргъа, къуллукъ этерге башха тыйыншлы илах болмагъанына, ол кеси джангыз болгъанына. Дагъыда мен шагъатлыкъ этеме, анга ширк да болмагъанына. Дагъыда шагъатлыкъ этеме, Мухаммад алейхиссалату уассалам аны къулу да, келечиси да болгъанына. Къарнашла, мухтарым муслиманла, Аллах Къуранда айтады: «Эй Аллахха иман келтиргенле, Аллахдан керти хакъ къоркъуу бла къоркъугъуз, ёлмегиз муслиман болмайын», — дейди. Дагъыда Аллах Къуранда айтады: «Эй адамны баласы, эй адам улу, Аллахдан хакъ къоркъуу бла къоркъугъуз, сизни джаратхан иегизден», — дейди. Сизни бир джандан джаратып, ол джандан да дагъыда аны немесинден тиширыу да джаратып, ол экисинден, эр киши бла тиширыудан, кёп эр кишиле бла кёп тиширыула джаратхан Аллахыгъыздан, иегизден къоркъугъуз, дейди. «إن الله كان عليكم رقيبا», — дейди. Аллах хар къайда да кёрюп турады сизни, дейди. Эй Аллахха иман келтиргенле, Аллахдан къоркъугъуз, хакъ сёзню сёлешигиз, дейди. Аллах субханаху уа тагъала Къуранда: «يصلح لكم أعمالكم», ол заманда этген ишлеригиз да тюзелир, этген гюнахларыгъызны да кечер, дейди. Ким Аллахха бойсунса, аны келечисине бойсунса, ол Аллахны аллында уллу саугъа алгъанладан болду, дейди. Амма баъд, керти хакъ китап, ол Аллахны китабыды. أحسن الهدي, тюз джолгъа тюзетиучю да ол Файгъамбар алейхиссаламны джолу, аны сюннетиди. Эм аман ишледен диннге къошакъ этмек, диннге бидгъа къошмакъ, Эм ол бидгъа да, хар бидгъа, ол барысы аджашмакълыкъды, хар аджашмакълыкъ да, ол да отдады, дейди Пайгъамбар алейхиссалату уассалам. Аллах сизни да, мени да сакъласын джаханимни отундан. Къарнашла, бюгюн айтыргъа излегенибиз, джыйылгъаныбыз да аны себебиди джума, джумада да бу межгитни, Аллахха шукурла, Аллахны болушлугъу бла миллетни, Аллахдан сора миллетден хар ким болушлугъу бла битдирирге кюрешдик. Анга Аллахха шукур къурманлыкъ этерге деп джыйылгъанбыз. Бюгюн айтыргъа излегеним да фадлу бинаил масаджид, межгитлени ишлегенни сыйлылыгъын. Пайгъамбар, Аллах Къуранда не айтады, Пайгъамбар алейхиссалам не айтады? أيها المسلمون، لقد وردت نصوص كثيرة من الكتاب والسنة تبين فضل المساجد، بناءها ورعايتها. Эй муслиманла, эй Аллахны къуллары, Аллах Къуранда кёп, Къуранда, сюннет, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам да сюннетинде кёп джерде айтады межгитни ишлегенни сыйлылыгъыны юсюнден. Аллах Къуранда айтады: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين». Керти хакъ болуп, дейди, межгитлени ишлегенле, дейди, межгитлени обживать этген, орусча айтыргъа, обживать этген, межгитлеге джюрюучюле, ала Аллахха ийнаннганладыла, дейди. Аллахдан къоркъгъанла, ахыр кюннге ийнаннганла, дейди. Намаз къылыучула, وآتى الزكاة, закят бериучюле, ولم يخش إلا الله, Аллахдан башха къоркъмагъан, башхадан къоркъмагъанла, дейди. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Ала Аллахны тюз джолунда, Аллахны хакъ джолундагъыла аладыла, дейди. То есть межгитле ишлеп, межгитлени ишлегенден сора да къуру къабыргъаланы салып къоймай, ичин толтуруп джюрюген, ичине окъургъа джюрюген, ичине динни джайгъан, намазларын этген, Аллахха келип былайда зикир этген, къуллукъ этген. Быллайланы юсюнден айтады Аллах субханаху уа тагъала Къуранда. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: ким Аллахха юй ишлесе, дейди, бу дунияда межгит ишлесе, межгитлеге Аллахны юйю деп айтылады. Ким межгит ишлесе бу дунияда, Аллах анга джандетде юй ишлерикди, дейди. وروى البزار في مسنده من حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبع يجري للعبد أجرهن وهو في قبره بعد موته: من علم علما، أو أجرى نهرا، أو حفر بئرا، أو غرس نخلا، أو بنى مسجدا، أو ورث مصحفا، أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته. Эй Аллахны къуллары! Пайгъамбар алейхиссалам не айтады, тынгылагъыз. Джети зат, Пайгъамбар алейхиссалам айтханнга кёре, джети зат къулну ызындан баргъан этеди, дейди. من علم علما, илмуну ким юретсе, дейди. Мен сени юретдим эсем, сен да бирин юретдинг эсенг, сен да бирин юретдинг эсенг, барысы да ол биринчи источникге барып турады. Биринчиден да ызына, аны ызындан дагъына, аны ызындагъына да, барына да барып турады илму. Ол илмудан келген сууаплыкъ Аллахны аллында, ёлюп кетгенингден сора да ызынгдан баргъан сууаплыкъла. وأجرى نهرا, бир суу болмагъан джерге суу келтирсенг, дейди, суу тартсанг, أو حفر بئرا, неда бир колодец къазсанг, дейди, суу чыгъарсанг тоже алайдан. وغرس نخلا, бир терек салсанг, кёгет терек, адамла салкъынында да солурча, кёгетинден да ашарча. أو بنى مسجدا, неда межгит ишлесе, дейди. Межгит ишлесе, أو ورث مصحفا, неда бир Къуран подарить этсе кимге болса да, дейди. أو ترك ولدا, неда ашхы бала къойса, ашхы бала къойса, ол да аны ызындан кечмеклик тилесе, дейди. والمساجد يجب أن تنظف أيها المسلمون، وتطيب وتجنب الأقذار والروائح. Джерни юсюнде эм ашхы джер неди, билемисиз? Эм ашхы джер ол межгитди, къарнашла. Межгит, Аллахны сагъынылгъан джери. Джерни юсюнде эм аман джер неди, билемисиз? Ол базарыды. Файгъамбар алейхиссаламны хадисине кёре, эм сыйлы джер, эм иги джер ол межгитди. Межгитни ичинде Аллах сагъынылады, Аллахха къуллукъ этиледи, Аллахха зикир этиледи. Аны тазалап туругъуз, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам, таза тутугъуз, дейди. Не затдан да, не затдан да, кирден да, адам кирден да, башха къайдам немеден да, даже ма Файгъамбар алейхиссалам айтады, ким сохан сарсмакъ ашаса, межгитге кирмесин, дейди. Сохан сарсмакъ ашап, ол адамланы инджитмесин, дейди. Адамда къатынгдагъы адамгъа ол ийис этгенинг, ол иги кёрюнмейди да. Къуру адамла да къалмайды, мёлекле да къыйналалла, дейди, ол аман ийисингден. Ол сарсмакъ бла соханны юсюнден айтады. Тютюн а къалай болур? Тютюн ичип кирсенг межгитге. Аны сюйюп ингискерикмиди экен мёлек да, адам да, къатынгда адам да? Ол аладан эсе да алгъады. Ол аладан эсе да эрши кёрюннген затды. Ма межгитни ариулагъанны сыйлылыгъыны юсюнден къарагъыз. Файгъамбар алейхиссаламны заманында Файгъамбарны межгитин ариулап тургъан къара тиширыу болгъан, негр тиширыу. И ол кюнлени бир кюнюнде да аджалы джетди. Хар ким аджалы джетсе, кете барады дуниядан. Аджалы джетип, ёлген этген. Кече бла ёлген, кече бла басдыргъанла. Файгъамбар алейхиссалам экинчи кюн да кёрмесе, соргъан этгенди тиширыуну. Не болду бу тиширыу деп. Сорса, айтханла, ауушхан эди, Аллахны келечиси. Ауушхан эди, асырагъан эк кече бла, дейди. أفلا آذنتموني, дейди. Меннге нек билдирмеген эгиз деп даулагъан этген. Ол уборщицады, ол немечикди, техничкачыкъды деп неме этип къоймагъан. Къарагъыз, Файгъамбар алейхиссаламгъа хар кимни джокълагъанлай тургъан. Межгитге кирген адамны, межгитде джюрюучю адамланы барын джокълагъанлай тургъан. Нек чакъырмагъан эгиз мени джаназыгъа, нек билдирмеген эгиз меннге деп даулагъан этген. Эй Аллахны келечиси, кеч болгъан эди, сен уже джукълагъан эдинг деп айтды, дейди. Кёргюзтюгюз меннге къабырын деп айтды, дейди Файгъамбар алейхиссалам. Къабырына барып, къабырына джаназы къылгъан. Джаназы къылынып басдырылгъандан сора да къабырына джаназы къылгъан этген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Кеси да айтхан этген, бу къабырлада зулма, дейди. Зулма. Зулма деген къарангылыкъ барды, дейди. Мени тилегим бла джарытхан этди Аллах бу къабырланы, дейди. Эй къарнашларым, динде чыртдан да бош зат джокъду, билигиз. Ма ол межгитни ариулап тургъан ючюннге башха риуаятда мен окъугъан эм, Файгъамбар алейхиссалам сёлешген этгенди, дейди. Ол тиширыу бла. Къабырда ёлюп тургъан тиширыу бла сёлешген этгенди, дейди. Не болушду сеннге, дунияда этген затларынгдан эм бек болушханы неди деп соргъан. Эм бек болушханы меннге ол межгитни ариулап тургъанымды, дейди. Межгитни ариулап тургъан хаман. Адамла намаз этип кетселе, бу да барып ариулап, тазалап тургъан. Къарнашларым, межгитни немесини юсюнден, Турцияда аллай межгит бар, дейди. Ашагъаннга сана да къой деп аталайды, дейди. Ашагъаннга сана да къой деп. Муну историясы неди? А ким ишлеген, неге аталгъанды алай? Бир адам, ачхасы, бочхасы да кёп болмагъан адам. Тюз ма сизнича, менича, къайдам, ол ишлеп, тюз ишлеп, мангылай къыйыны бла жашагъан адам, межгит ишлери келген. Межгит ишлери келген, ашагъанындан тыйып баргъан. Аз, 2 сомгъа ашарыкъ эсе, 1 сомгъа ашап баргъан. Ачхачыкъ жыйышдыра келип, неме, кесине да алай сёлеше эди, дейди, хуржунундан чыгъарып, жоя тебиресе ачханы, ашагъаннга сана да къой кесинги деп, алай эте эди, дейди. Алай этип, ачхачыкъ жыйып, межгит ишлеген. Энди ма ол межгитни аты «Ашагъаннга сана да къой» деген, алай. Алай неме этген этгенле, къарнашла. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بآيات الذكر الحكيم، إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. Тилек. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله، أما بعد. Къарнашла, дагъыда межгит ишлегенни сыйлылыгъыны юсюнден: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله», — дейди. Жети къауум адамны Аллах къыямат кюн, къыямат кюн, билесиз да, кюн бери башлагъа тюшген кюндю. Мыйыла къайнагъан кюн, хар ким терге батхан кюн, къыйынлыкъ кюндю кюн, ол кюн. Ол кюн жети къауум адамны Аллах кесини аршыны кёлеккесине жыярыкъды. Салкъын жокъду ол кюн, къарнашла. Салкъынлыкъ, быллайча салкъын юйге, салкъын межгитге кирип, неда терек тюбюне къысылайым да, къутулайым немеден, кюнден деп жокъду. Хар ким аналарындан туугъанча болуп, кюнню тюбюнде мыйылары да къайнай, кеслери да терге батып тургъан кюндю. Ол кюн жангыз Аллахны аршыны кёлеккеси болмаса, кёлекке болмагъан кюндю. «يوم لا ظل إلا ظله», — дейди. Ол кюн кёлекке жокъду башха, дейди. «الإمام العادل», — дейди. Эм биринчи кирлик ол кёлеккеге имам. Имам деген афенди деген магъана тюлдю. Араб тилде впереди стоящий, дейди. Руководитель, дейди. Элни тамадасымыса, районну тамадасымыса, президент, неме, къралны тамадасымыса, справедливый адам болса, эм первый ол кирликди ол кёлеккеге. Зулмучу болса да, жаханимге эм первый ол кирликди. «وشاب نشأ في عبادة الله», — дейди. Жаш адам межгитде ёсген, дейди. Межгитде воспитываться этген, межгитде ёсген гитчелигинден, межгитни сюйюп ёсген, динде ёсген. Андан сора «رجل معلق قلبه بالمساجد», дейди. Межгитле, жюреклерин межгитле бла байлагъан адамла, дейди. Бир намазны этсе, немеге, жума намаз болду, экинди намазны сакълап туруучула, дейди. Сюйюп, излеп, сакълап туруучула, дейди. Жюреклерин как будто былай, неме, хадисде келген, ма жюрегин тагъып кетгенча межгитде. Ызына къайтыргъа, ол жюрекни алыргъа ызына къайтырыкъды да, ол къайтыргъа талпып тургъан, дейди, ол межгитге. Къарнашларым, межгитле къуру къабыргъала тюлле. Ичине киши келмесе, ол межгит болмайды. Ол шайтан уя болады. Алайгъа сен келмесенг, мёлек келмесе, значит, шайтаннга орун болады ол. Межгитле, межгит ишленди, медресе ишленди, энди ичи толургъа керекди, ичине келирге керекди, къарнашла. Аллах Субханаху уа Тагъала бизни сынап къарап турады да, ма къартла ётгенле, биз да бир кесегине жетгенбиз, коммунистлени заманында межгит ишлеген къоя эсенг, Аллахны аты сагъынылмагъан. Аллахны атын сагъыннганны жокъ этгенле. Сора бюгюн ким къысады сени намаз этме деп? Ким тыяды сени намаздан? Ким тыяды сени межгитден бюгюн? Кесинги аманлыгъынг болмаса, бир башха тыйгъан зат жокъду, къарнашла. Аллах Субханаху уа Тагъала барыбызгъа да межгитлеге жюрюп, межгитлени обживать этерча, межгитледе къуллукъ этерча, бир Аллахха, кесине къуллукъ этерча Аллах насып этсин. Къарнашла, ма бу межгитге да, аллындан башлаб ахырына дери юлюш къошхан адамланы Аллах барын да джандет бла саугъаласын. Пайгъамбар алейхиссалам айтады: ким дунияда ма Аллахха юй ишлесе, мифхас къута дейди. Мифхас къута деген, къута деген немеге айтады. Джыпчыкъчыкъ барды аллай. Ма топуракъгъа немени гаккычыгъын салады да, аны башын джабыб къояды. Аллай бирчик дейди, даже ма Пайгъамбар алейхиссалам, къарагъыз, аллай бир межгитчик ишлесе да дейди. Аллай бир межгитчик болмайды, конечно же, болмайды. Дунияда аллай межгит болмайды. Ол азчыкъ джукъ къошса да деген магъананы айтады. Ариу сёзю блами къошады, кеси келиб бир кюрек блами ишлейди. Ма алайда ишлегенлеге бир аш-суу этибми келтирген. Ала барысы да Аллахны аллында межгитге къошулгъаннга саналады. Бир-бирле ма ачха берген, садакъаларын берген заманда алай айта элле: именно къабыргъасына бир сал, именно минаретин бир этдир, именно анга бир этдир деб. Межгитге деб берген затынг ашынамы кетед, сууунамы кетед, рабочийнеми берилед, бары да межгитникиге саналгъан этед. Межгит къыямат кюннге дери, ма мында къаллай бир сежде этилиб турлукъ эсе, къаллай бир къуллукъ этилиб турлукъ эсе, ызынгдан баргъан этерикди, бир сом къошхан эсенг да, бир тылпыуунгу аямай бир джерде садакъа немеге, межгитге неме болушлукъ излеген эсенг да, барысы да Аллахны аллында тапхан этериксе. Аллах Къуранда айтады, къарагъыз: «ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره», дейди. Ким букъучукъ чакълы бир, на вес атома, дейди, аллай бир ашхылыкъ этген эсе, аны да кёрлюкдю, дейди. Аллай бир аманлыкъ этген эсе, аны да кёрлюкдю, дейди. Аллах кёргюзтген этерикди кесибизге. Къаллай бир этген эсенг, бу межгитгеми, башха межгитгеми, адамлагъа, ал неме, башха затха болушхан эсенг да, джария садакъа дейди да, ызындан барыб тургъан садакъа. Бу аллай садакъады, къарнашла. Джария садакъа. Адамны ызындан барыб тургъан. Аллах насыб этсин, айтханымча, ма бу, ма мынга юлюш къошхан, букъучукъ чакълы бир юлюш къошхан эсе да, Аллах барындан да, Аллах кеси къабыл этиб алыб, Аллах къыямат кюн джандетлери бла саугъаласын былайгъа болушханланы да, вообще межгитлеге болушханланы да. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم وآيات الذكر الحكيم.